Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе-пака, яни 15 лагьай февралдиз, чи уьлкведа къейд ийида Афгъанистанда советрин кьушунар ахкъудай югъ. Адаз виликдай лугьузвай тир аскеррин-интернационалистрин югъ. Гила адаз лугьузва, календарда кхьенвайвал, Ватандилай къеце къуллугъдин везифаяр тамамарай инсанар рикӀел хкунин югъ. Афгъанистанда чи кьушунар ахкъудна и алай йикъар жеда 33 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз чи районда акъуднава махсус ктаб Афгъанистанда кьиле фейи вакъиайрикай, гьана иштиракай чи райондин агьалийрикай. Тамам делилар ава и ктабда. Гьеле чуьда кӀелиз агакьнавач, амма гьа и йикъар акъуднавайди я, къе инал хканвайди я. И ктаб акъудунин метлебдикай, ам акъудуниз ни рикӀел гъайидатӀа, гьикӀ кьиле фенатӀа, чаз инал ихтилатда Афгъанистандин вакъиайрин иштиракчийрин, ветеранрин советдин председатель Исляман Ризаева. ГьакӀни чи передачада къе иштиракзава и ктаб акъудуник еке пай кутур Куьредин ярар культурадин центрдин регьбер Агьмедпаша Агьмедпашаева ва Афгъанистанда кьиле фейи вакъиайрин иштиракчи, и чи Курхуьрелай тир Жарула Загьирова. Исляман стха, на чи ктабдикай тӀалабда куьрелди лугьун, ам гьикӀ акъудна, ни меслят гъайидатӀа. Чухсагъул, Хазран стха, дугъриданни, куьнелайвал, ина къведай вторникдиз чна къейд ийида 33 йис тамам хьун Советрин гьукуматдин яракьлу кьушунрин 40 лагьай армия Афгъанистандай чи иниз хтайдалай инихъди. Амма чна, адет хьанвайвал, гьар йисуз чна къейд ийизвайди я чи районда. ЦӀинин йисузни гьа ма кӀвалах кьиле тухун патахъай чаз райондин администрациядин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова чна план агакьарнава. Гьа пландин бинедаллазни чна гьа кӀвалах кьиле тухуда. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, куьне «Афганистан — наша память и боль» тӀвар алай ктаб гьикӀ акъатнавайди я, вуч хьанатӀа, гьадакай ихтилат авуна. Гьелбетда, гьар са райондихъ вичин ватандашар гьина дяве кьиле фейитӀани, абурун гележег, кьисмет гьикӀ хьанатӀа, вуч патахъай маса гьукуматдиз акъатнатӀа, алай вахтунда абур гьихьтин къайдада яшамиш жезватӀа, гьабур лугьун лазим къведа, если чун организация Совет ветеранов дуьзвилелди кӀвалахиз хьайитӀа, чна гьабур рикӀел хьана. И кар чна фикирда кьуна, чи райондин, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан поручение гана заз, гьеле августдин вацра лагьана, чи райондани гьа и за лагьайвал, Афгъанистанда хьанвай чи женгерин иштиракчийрин тӀварунихъди ктаб акъудун теклиф къалурна зав. Гьеле за вадеда, дуьз лагьайтӀа, хивени сифте кьунвачир ман. Завай гьа кӀвалах алакьдани лагьана за, Нариман Шамсудинович. ГьикӀ алакьдайди лагьана, ваз вири бес кьадардин материални ава, ваз вири мярекатарни тухванвайди я, саки 28 йис я организация тешкил хьана. 94 лагьай йисалай инихъди чи организацияди гьам райондихъ галаз, гьам республикадихъ галаз дуствилин алакъаяр аваз, кьиле тухузвайди я чпин кӀвалахар. Гьа ихьтин мярекат чна разивал ахпа за гана, гьа чӀехидахъ галаз. Хьи аватӀа, за кьиле тухуда лагьана за, ну, анжах адаз дакьатар кӀандайди я. И ктабдиз харжар кӀанда, муькуьди. Харжар лагьана вири чна ийида. Администрация, за ваз вири куьмек гуда лагьана. Гьада куьмек гудалай вахтунда чӀехида зани есть лагьана. Гъиле кьуна, саки октябрдин вацралай, ада чӀаларин йикъалай инихъди башламишна и ктаб акъудиз. Сад хьиз. Заз гьелбетда сад лагьайди чухсагъул кӀанзава райондин кьил яз Нариман Шамсудиновичаз, чун рикӀелай ракъур тавуна чи ветеранар, афганецар, гьар йисуз са кӀус мярекатар кьиле тухузвайди. Ва тухвай мярекатриз гьамиша мана яз чаз ихьтин ктабдиз ихьтин теклиф гайида. И вичи ийизвай ихьтин куьмекда. Гьадахъ галаз заз инал лугьуз кӀанзава, Агьмедпаша Ферзилаевич, аферин, чухсагъул ваз. Са куьруь вахтунда куьне дугъриданни чаз чӀехи куьмек гана ктаб акъудуниз. Квез гьелбетда райондин кьилин патайни чӀехи гьуьрмет авай кас я, райондин виридаз ийизвайди гьуьрмет чи патайни квез чухсагъул, аферин, вичи ветеранрин советдин патай. Куьне чаз ядигар яз виридаз ктабар багъишдайвал, гьахьтин мумкинвал гана, чаз ктаб акъуддай, къе акъудна чи вилик квай ма ктабар готовый хьанва. ГьакӀ вахтунда и ктабда гьатнава и тарих. Афгъанистанда дяве гьикӀ кьиле фейи тиртӀа, башламиш гьикӀ хьайи тиртӀа, гьабур вири ктабда къалурнава. Иллаки заз лугьуз кӀанзава, идалай вилик за гьар фейи вахтунда школайриз патриотическое воспитаниеда за гьакӀа ихтилатар ийизвай тир. Ихтилатар. Гила завай и ктаб тухвана, и ктабда гьатнавай делилар вири къалуриз жезва, саки Америкадин ният гьихьтин чӀуру тиртӀа, гьабурун ниятдиз килигна чи гьукуматди гьеле 12 сеферда отказ авунайтӀани фин тавуна Афгъанистандиз. Ахпа гьич хабарсуз вегьенвайди я, фена Аминан дворец кьуна сифте, Кабулдиз фена ГРУ, спецназ, особый фена, ахпа 27 лагьай декабрдиз 39 лагьай йисуз чи Советрин гьукуматди и войска гьаниз фейиди я. Ана и ктабда вири къалурнава. Гьа тарихдикай вири къалурнава, кӀелдайдакай менфят хьуз жезва, кӀелай инсанрикай инал чаз, афганецар чи гьар юкъуз къвез инал кабинетда ава, правление хьана йикъара чи ветеранрин советди, гьанал чна и ктабдин месэла тестикьарна, вирида хъсан гьисабзава. И ктаб инал башламиш жезва райондин кьил Нариман Шамсудиновичан сифте гафунилай. Инал кхьизва хьи, 1979 лагьай йисан 25 лагьай декабрдиз башламишайди я Афгъанистандиз чи кьушунар рекье тваз. Ина мад ихьтин хъсан делиларни ава. 15 агъзурдалай виниз инсанар, жегьилар, 18-20 йисан авай, гьа и дяведа телеф хьана лугьузва. И чи районда шумуд касди иштиракна, гьабурукай гьайиф хьи, телеф хьайибурни авазва чи райондани. Дугъриданни, чи райондани 136 касди чпин женгер тамамарна фена, интернациональный долг, яни гьавайди кьузвай тир, фена кьиле акъудна, гьайиф хьи, вири заз хкведай мумкинвал хьанач. А вахтунда кьуд кас атӀана, сифте гробар яз хкана. Са касни Ленинграддин гьавайдида госпиталдиз хтана, гьа госпиталда чан гана, гьавайдида инихъ рекье туна. Вад касдиз элкъвена хкведай сагъвал хьанач. Аллагьди рагьметрай абуруз, гьабур паталдини гьа райондин кьил вич аваз, чна гьамиша гьадра гьабурун кӀвалера, гьабурун рикӀел хьана школайра, гьабурун сурарални физ ихьтин гуьруьшар кьиле тухванвайди я. Гьа исятдани кӀвалахар давамзава. Чаз гьакӀ Нариман Шамсудиновича парк, анал аллея, чи тӀалабун яз, гьахьтин кӀвалахар арадал гъанва. Чна гилани гьа кӀвалах кьиле тухуда. И ктабда аквазва хьи, вири чи районда фейи иштиракай инсанрин шикилар, куьруь делилар гана абурукай. Амма инал куьне лагьайвал, вад кас телеф хьана, гьабур рикӀера хуьн лишан яз районда вуч кӀвалах тухузва? Гьабурун тӀварар ганвани куьчейриз, гьихьтин кӀвалах? Эхь, инал гьа чӀехида вичини ктабда вичин гафарани лагьана. КӀелзавай гьар са касдиз ама мукьуфна агакьда ма. Гьабурухъди куьчеяр галайди я, тӀварунихъди гьар са касди. Школаяр галайди я. Ну, школайрихъ галаз сад хьиз гила, вирида сад хьиз гила жедач гила, са хуьряй пуд кас телеф хьана, Герейханован совхоз кьуртӀа ма. Гьа са школа вирида тӀварунихъ жедач, вирида куьчеяр янатӀани, гьелелигда школа, сада тӀварунихъ школа гала, муькуьда тӀварунихъди пионерский организация гала, муькуьда, ам ава, чпиз хьтин музей авайди, школьный музей авайди, краеведческий лугьузва абуру, гьахьтин абур ава. ГьакӀа амай хуьрерани. Иллаки за гьа жеда, 30 лет выводдихъ галаз связан яз, Эминхуьре цӀийи пуд мертебадин школаяр, гьабур тӀварунихъ яна Саидов Абдуллагьан. Вини анал фена, НуцӀуьгъиз фена, чун фейиди я гьабурун теклифдалди школада Гусейналиев Акимбеган тӀварунихъ яна пионер дружина. ГьакӀ ава маса чкайра, виридаз авазва хьтин абур. ТӀварар. Мад ихьтин са кӀвалах за фикир гана ктабдиз килигайла. Ина гьа дяведа исара гьана гзаф инсанри чпин женгинин, тухвай женгер къалурнава, дневник лугьузва абуру, хуралникай кхьенва. Гьа и делилар кваз гьина агакьнава, и са шумуд касдин абур, вад-ругуд касдин кхьенва ина, чпин тухвай женгер, гьа делилар кваз гьина агакьарна, абур тарихдин авани, гьинра ава, архивда авани, гьикӀ? Ана Къалурнава, дневник, ла дневник пехотного лейтенанта, гьам яни, язва. Ахьтин делил чаз дугъриданни, амма и мукьвал, декабрдин вацра, чаз Москвада рахкурайди я, цели чаз ктабар рахкурна, чи адан полкуни 80 йис тамам хьанва. 860-й отдельный Псковский краснознаменный пехотный полк я ман, гьа полкуни. Чаз гьана чахъ галай ада, чи лейтенант, гьа гьада рахкурайди я, командир взводди. Гьана рахкурнавайди я. Гьелбетда, гьада чӀехи делил ава гьам рахкурнихъди. Гьам рахкурай вахтунда заз адакай чӀехи менфят хьана. Адан и патриотическое воспитание школайрихъ галаз кьиле тухудай вахтунда, кӀвалахар кьиле тухудайла. За гьана къалур жеда, Америкади вегьедай вахтунда анал, Афганистанда, вуч патахъай абуруз гьа чка кӀанзавай тиртӀа. Абуру чӀуру ният гьа вахтунда советрин гьукумат ягъун тир. Гьа вадеда чавай вилик пад кьаз хьана, ина къалурнава, Гиндукуш дагълар къалурна, гьа, ада, ракъурнава ада, чаз дневникда. Гьа дагълара саки ада чи СССР-ди, и са пай гьа вахтунда да оплот Урал шегьерда гатӀунди язва. Гьада вилик пад чавай кьаз хьана. Чна гьам пуд лагьай сеферда гьа дагълар къахчуна. Гьа дагълар къахчунихъ гьелелигди за галуз жеда вун, чухсагъул инлай зи патав гвай Жаруллагь стха, гьада зегьметни квайди я. Ам гила вичи лугьуди гелешина. Ани къалурна. Гиндукуш дагълар. Гьа страница, гьанал зад гьам я ман. Идахъ чӀехи мана авайди я инал, ядахъ, и дагъларихъ. Гьа и дагълар я себеб яз хьанвайди я чи советрин гьукуматди 40 лагьай армия. ДакӀад Америкада гьанал эцигнавай ядерный ракетаяр, гьанлай язва ахьтин чӀуру ният авай чи гьукумат. Агьмедпаша стха, и ктаб акъудунихъ еке пай на кутунвайди я, ина ви макъалани ава, Зи ватан, зи рикӀ лагьана. И ктабдикай вуч, гьихьтин фикир ава вахъ? Сифтени-сифте лугьун герек я, ктаб гатӀунзава ихьтин гафаралди: халкьдин къагьриман хва тӀварцӀиз лайихлу хьанвай Имам Яралиеван Музамудиновичан. Инсандиз анжах са ватан ваъ, са бубалух, са ватан ава, са бубалух ава, амма гьар са бубалухдиз, ватандиз Шарвили хьтин игитар сад-кьвед ваъ, вишералди герек я. Ихьтин гафар, ибур лугьун дуьшуьшдин кар туш. Ам ктабдин эпиграф яз хъсан къвезва. И вири мана ктабдин гьа и гафари лугьузва хьи, чун буржлу я ватан хуьниз. И бубалух гафни, им урус чӀалаз таржума авур вахтунда ватан жезвач, им отечество я ман. Жуван отечество, жуван ватан, жуван бубалух хуьниз чун буржлу я. Ватандин чӀехи дяведилай гуьгъуьниз Афганистанда хьанвай дяведи чи халкьдин рикӀериз гзаф зурба, чӀуру таъсир авуна. 14 агъзурдахъ агакьна инсанар кьенва. 36 агъзурдахъ агакьна хирер хьайибур ава. 300-далай виниз жегьил чанар гел галачиз квахьна. Ибур зурба чӀуру крар я хьанвай чи халкьдиз Афганистандин дяведа. Чи райондизни хтай дяведа са кьадар мейитар авазва. Гзафбур инвалидар хьана. Ибуру, и инсанри, и чи жегьилри, гьукуматди вичи чпин вилик эцигнавай везифа тамамарна игитвилелди. Вуч паталди? Чун къенин юкъуз ислягь, лацу, михьи цав кьилел алаз яшамиш хьун паталди. Гьабуру чанар гана, гьабуру чпин сагъламвилиз кьат гана. Гьабур, са кьадар инсанар чи арада исятда Афганистанда хьайибур яшамиш жезматӀани, абурун уьмуьр четинди я. Абуруз чӀуру таъсир гана гьа ада, чӀехи пай инвалидар хьанва. ГьакӀ хьайила, заз лугьуз кӀанзава, и инсанрин, и иштиракчийрин дяведин тӀварар, гьабурун крар чна са вахтундани фикирдай акъудна кӀандач, абур гьамиша рикӀел хьана кӀан я. Нариман Шамсудиновичан регьбервилик кваз гьар йисуз Афгъанистандин месэладай мярекатар кьиле тухузвайди. Ну, инал за тикрар хъийидач, куьчейриз тӀварар гун, школайриз тӀварар гун, маса ахьтин абур рикӀел хкунар, школайра, мектебра мярекатар тухунар. Ибур вири квайди гуьзчивилик кваз гьадан тухузвай кӀвалахар я. Ктабда Советский Союздин Герой Аббас Исрафиловакай ва Нухидин Гаджиев. Да, и кьве геройдикай информация ганва. Так, ибур, значит, Аббас Исламович, Герой Советского Союза, и Нухидин Гаджиев, Герой Российской Федерации. Адалай гъейри, чпиз рагьмет хьуй, Афгъанистандин дяведа чпин чанар гайи ксарин, абур физва кьилдин глава яз, они погибли ради мира на земле, Курбанов Гуьлмагомед Нурмагомедович, Османов Раидин Абдулмежидович, Платов Алискер Селимханович, Саидов Абдул Гуьлмагомедович и Селимов Гаджи Фетилахович. Адалай гуьгъуьниз къвезва воины-интернационалисты, участники Афганистанской войны. Ибур ветеранар, и ксар, значит, ибурукай дяведилай гуьгъуьниз чи арада амайбурни ава, рагьметдиз фейи инсанарни ава, гьа дяведин хирерик кваз хтайдалай гуьгъуьниз ва маса кефсузвилерин бинедаллаз. Гьар са касдин шикил, гьадакай информация авазва саки виридан. Гуьгъуьнлай къвезва ам кьил «Памяти павших во имя живых». Ина райондин ветеранрин, Афгъанистандин ветеранрин союзди кьиле тухвай кӀвалахрикай авазва информация, гзафни-гзаф шикилралди, ва гьабуруз гьар са шикилдихъ галаз вичин къалурзава информация. Ну, яргъи, маса дневникди гзаф хъсан информация, и дневникдин ихтилатна лагьай, кхьенвай, са касди кхьенвай туш, им са шумуд касди кхьенвайди я дневник, сад рагьметдиз фейила муькуьда давамарна, хьайи кӀвалахар, гьикӀ, гьар юкъуз вуч хьанатӀа, им кӀелдай вахтунда кьилин чӀарар цаз-цаз жезва, вучиз лагьайтӀа гьа вахтунин гьа солдатри, гьа Афгъанистанда иштиракнавай инсанри вуч таъсир, гьабуруз гьихьтин таъсир авунатӀа. Ну, я дагъдин патахъай вуна лагьана, гила мад за тикрар хъийизвач гьана. Вуч лугьуз кӀанзава заз, гьелбетда, кимивилерни авачиз туш ктабда, абур кӀанзни жезва, дакӀанзни. Гьихьтин четинвилер арадал атана гьазурдай вахтунда. Сифтени-сифте шикилрин патахъай. Шикилар жагъурун гзаф четинз акъвазна. Исятдани ктабда гьатнавай шикилрин еридилай зун разизвач, но чара авач, абур авач иесийрихъ гзаф вахтара хъсан шикилар, любительский къайдадин шикилар я, Адалай гъейрини сикилрал хъсандиз кӀвалахда авахьна чаз, лап адетда хъсандиз гьабур чкадиз гъун патал вахтни хьанач. Чи зурба сикилрин гъавурда авай Тажидин Мегьамедовни кефияр авачиз, адавайни хъсандиз чаз куьмек гуз хьанач. Ну, и кимивилер чна арадай акъудда. Мад вуч лугьун герек? Мумкин я са бязи ксарин шикиларни гьат тавун. Ну, и гьабурни гьа шикилар жагъун тавунихъ галаз я алакъалу я. Информация, за чидай гьалда, виридакай ава, вири ветеранрикай са кьадардин чпин информация. Ну, авай кимивилер чна къенлай кьулухъ, мад издавать ийидай вахтунда, цӀийиз и ктаб, за чиз, къведай йисуз давамарна, мадни хъсанарна, мадни гьадаз къуват гана акъудун, им чи кьилин винизвални я, чи фикир гун я, рикӀел тун паталди чӀугунвай зегьмет, и инсанар дугъриданни лайихлу я гьамиша рикӀел хуьниз. Ибур къугъунар туш. Зун кьведра армияда хьана, зун дявера иштиракнавачтӀани, заз чизвайди я солдатский уьмуьр гьихьтин четин ятӀа. ГьакӀ хьайила, и пашман, за ам пашман сувар яз гьисабзавайди я. Пашман суварин вилик за мубарак ийизва вири ветеранриз, диде-бубайриз, мукьва-кьилийриз, абурун вири инсанриз сагъвал хьуй чпихъ, гьамиша чпин кьилел экуь рагъ хьурай, дяве садазни такурай. Сагърай, чухсагъул. Сагърай. Гьелбетда, инал Афгъанистанда гзаф кьадар инсанри иштиракна чи районда. Гьабурукай сад яз къе чи передачада иштиракзава Ярулла Загьиров. За чиз и ктаб гъиле кьурла, вири кӀелна гьатта йисар хквезва жез, гьакӀни вавай вуч лугьуз жеда и ктаб акъудун ма? И ктаб акъудун гзаф хъсан зегьмет я, гзаф хъсан кӀвалах я. Чухсагъул зегьмет чӀугуна инсанриз, гьакӀ чи администрация, чи главадиз, ни зегьмет чӀугунатӀа, ни амунатӀа, им вечная память я амукьдай. Им Сулейман стхадилай хьиз подрастающий поколениедиз хъсан ам я. ГьакӀ за лугьуда, чухсагъул. Сулейман стха, за чиз и ктаб хъсан лагьана, хъсан кӀвалах хьанва. Гьа ихьтин ктаб маса районра акъуднавани гьикӀ я? Чи районда сифте яз акъуднавайди яни гьикӀ я? Завай ваъ лагьай жеди. За садрани, садрани акур туш аку, даже зун гьа Махачкъаладин республиканский мярекатрал алайди я ман. За садрани акур туш аку, икӀ районрин или шегьеррин ветеранрин советда аку, афганецрин. И ктаб акъудна, икӀ вичи гьар са афганецдиз багъишна. Ихьтин школайра патриотический воспитание яз, икӀ муаллимриз аку, магь кӀвалах твах лагьана, икӀ тарихдин абуруз куьмек жеда. Чи районда сад лагьай сефер. Чи район гзаф рекьерай ихьтин чешне я, амай районриз, за чиз умудзава, маса районрини чешне къачуда, ихьтин ктабар акъудда. Им лап герек я акьалтнавай несил паталди. Чаз ина са кӀвалах за фикир гана, неинки и ктабда Афгъанистанда женгера иштиракай инсанрикай. ГьакӀни авазва, мисал яз, Гьамидуллагь муаллим чи академик. Гьада гьана иштирак, гьада тӀвар гьатнава. И чи хпитӀарви Гьажикъурбан Гьажикъурбанова, ина буругъар яз куьмекар ганва, ихьтин инсанрикайни ина делилар гьатнава. Эхь, гьабурни, дугъриданни, Гьамидуллагь Исмаилович депутат яз Народный собраниеди кӀвалахдай вахтунда, чахъ галаз сад хьиз, анал Эминхуьруьн школа ахъайдай вахтунда гьанани хьайиди я. 30-летие вывода войск тухудайла юбилейный мярекатар яз Дворец культурыда, гьана, гьанал аллеяда масанани хьана. Адахъ вичихъни хъсан хьтин патриотический дух ава. Вучиз лагьайтӀа, ада лугьузвайди вуч, за шумудра лагьайди я, Афгъанистандиз вуч фейиди лагьана. вичи Дагестанский государственный университет куьтягьай вахтунда, вуч грамотный специалист яз Афгъанистандиз ракъурайди лагьана кӀвалах алай. Гьабуру авам халкьар яз, авам халкьариз гьана савадсуз халкь яз, гьабуруз куьмек гун патахъай гьана. ГьакӀ хьайи вахтунда, гьа патахъай за гьам тӀвар ина тунва, вучиз Афгъанистан акунвай кас, зегьмет чӀугунвай кас чи райондай фенвайди я. Гьадалай вилик фенвайди я Гьажи Къурбан дяде, гьам рагьмет хьуй, амач гила, гьам яшлу инсан я. Амма гьа авайди я, саки чи учётра гьаттай вахтунда атанва вуч эцигайла. Фад я фида. Авайди гьамани буругъар ягъиз, хъсан специалист яз ракъурнавай кас я гьа авайди я чи гьукуматда. Ам лап фад фенвайди я. Амма 59-й годдиз гьеле фад фенвайди я, амма чна икӀ, амма чи районда фена Афгъанистандиз чилел гьахьтин зегьмет чӀугунвай инсанар садни рикӀелай ракъурдач, гьабур чи галаз чи ктабрани жеда, акъваздай несилдиз чир хьурай ман. И ктабда лап герек делилар гьатнава, лап, им заз чиз, и ктаб кӀан жеда гьа и чпикай Афгъанистанда иштиракчийрив авунвай шикилар гьатнава, гьабурузни кӀан жеда. Мадни хъсан тир и ктаб чи школайриз агакьна, гьабуру ачух тарсар тухузвайди, маса мярекатар тухузвайди ватанпересвилин. И ктаб гьа инсанриз, гьа школайриз гудай мумкинвал авани, гьикӀ я? Гьелелигда чна 150 экземпляр я, чна меслят хьанвайвал ман чна гила акъуднавайди. Гьам чна инал тестикьар хъийида, килиг хъийида райондин чӀехидахъ галазни ман. Заз гьелелигда даже куьне лугьузвайвал, ана встречаяр ман школайра тухузвай. Гьана за са шумуда зегер авунвайди ман, ша лагьана иниз, аниз чпи школайриз. И желательно даже ихьтин ктабда кьвашмалнавайди. Чпиз багъишун патахъай я, школайриз куьмек яз. Ктаб акъудун пулунихъ галаз алакъалу кӀвалах я, им вирида чизва. Жедачни, куьне 150 акъудна лагьана я. Подписка тешкилайтӀа. Яни инсанри, организацийри кӀватӀда, пул гуда, гьабуруз артух ктабар акъудун жедани, Агьмед Паша стха? Жеда, вучиз жедач. Лап чарасуз кӀани ктаб. Са кӀвалахни авайди. Язан. КӀвалах квел рикӀиз. Я жеда ман. Мад и ктаб акъудун карда ваз куьмек гайи вуж ава хьтин? Куьмекар, гьелбетда, куьмекар. Майрудин Бабаханович, заз чиз, квез куьмек гайиди. Бабахановичал, ада Нариман Шамсудиновича вугал хъийида ктаб, гьадал адресоватьна, гьам килигна ман ада, къайдадиз ква, гьикӀ аватӀа, вуч ятӀа, гьада вичивай, вичин къимет, замечанияр авуна, хкуднабур куьне исправитьна, гьадан авуна. Гьадалай гъейри чаз инал, ктабдин редакторвал авунва Гьажи Илясова, чи бажарагълу писатель, журналист, переводчик, гьадан авунва. Авайди я, гьамани гьамиша къвез кабинетда захъ галаз гьам веревирдиз, таза материалар ава, гьабур дуьз, яни жезвачни меслятариз хьайиди я. Гьам редактор чи Гьажи Илясова кава. Ма художественный редактор Тажидин Магомедов, гьамиша ада виридахъ галаз авайди я, чахъ галаз куьмек гузвайди шикилра хьана. Ахпа технический редакторвал авунва Агьмед Паша стхади, вичи къачуна гьа кӀвалах, вичи авуна, вичи кӀвалахдихъ галаз алакъа яз акъуддайла. Ахпа чаз хьанва, ина корректор хьанва Жемила Багишева, учительница, филолог, муаллим я Винистарин школадин. Корректировать авуна вири, за вири материал, гьаниз ракъуриз, гьада проверка ийиз, гьам вуч къвез инал кабинетдиз, гьакӀ направить авунвайди я через набор Шабанова, и редакция, чи редакциядин печатдин хъсан пешекар я. Шабановалай фенвайди я аниз, квел акъудзавай чкадиз, Агьмед Паша стхадин идарадиз. ГьакӀ хьайила заз и мумкинвиликай менфят къачуна чухсагъул лугьуз кӀанзава. Инал за тӀварар кьур исятда Гьажи Илясов, инал премьер редактор авунвайди, гьа художественный редактор Магомедоваз, редактор Агьмед Пашаеваз, корректор Жемила Багишевадиз, набор авуна Шабановаз. Чухсагъул квезни, куьнени гьамиша ада чахъ галаз ихьтин веревирдер ийиз, ихьтин куьмекар гайиди, жезвай тир куьн чахъ галаз санал. ГьакӀни чаз спонсировать авунва чи район администрациядин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибоваз. И шахъ залани гзаф зегьмет чӀугунвай. Чухсагъул вичиз. Зи патай. Лугьузвайди, ада райондин чӀехидан чизвайди я. Гьада гьакӀни ктабдилай гъейрини чахъ галаз има саки 20 йисалай гзаф я ман. Гьада чахъ галаз и кӀвалахар ийизва. Адаз Алатай йисуз алаядал фейи чи 32-й годовщинадал даже благодарность гайиди я. Ада за активное участие хьтин ма чи вопросра, чӀехида Нариман Шамсудиновича, адрес редакции шагьаз илди къачуртӀа. Ва чахъ галаз алакъа хьанвай жезвайбуруз дальнейшийни учитывать ийидай гьабур вири, я райондин кьилини гьакӀ тадай туш, чна абур хъсан чахъ галаз зегьмет чӀугвазвайбур, гьам патриотическое воспитаниедай хьуй, гьам маса ахьтин чпи ийизвай кӀвалахдиз гьакъи зегьмет жедайди я, агакьдайди я. Ислам стха, зазни эхирда мад куь гафар тикрар хъийиз кӀанзава, и ктаб акъудун лап баркаллу тежедай хьтин хъсан кӀвалах я авунвайди. Зазни чи райондин агьалийрин патай, и чи райондин руководстводиз, и ктаб акъудай квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, и къенин передачада иштирак авунайни квез чухсагъул, квехъ куь кӀвалахда, куь отделениедихъ мадни еке тир агалкьунар хьун мурад я. Чухсагъул квез. Сагърай, сагърай.